Nisenggipa sakarikon Hello TV channel-ona rimchaksotai, angni bimkon Fortis M Sangma minga, an·ching koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor, noktang ge·10ni Kristian bebe ra·giparangko songgimikni manderang ka·sanikgija dake mingara doktimiltaia. Koborni gitade, Chhattisgarh state-ni uan gadada minggipa songadam damsao Kristian noktang ge·10ni bebe ra·gipa manderangko ia October-ni 1 tariko meeting-na gita rim·aha. Rim·e mingara uamangko songgimik melaha. Mela mingara uamangko aganaha. Na·simang Kristian bebe ra·aniko watgale mingara Hindu toromko bebe ra·skobo ine mingara uamang agananiko dakaha songni manderang. Unon ia Kristian manderang aganchakna am·aon uamangko aganchakna on·pilkija songgimikni manderang jinma timole mingara doktimilaha ine mingba koboro janapa. Doktimilaengon uamangni skorango matako man·aha, saobarangara ja·a jakbe·aha, saobarangara nachilrang knapiljaha ine mingba koboro janapa. Dake uamang ka·saningkija dake mingara doktimiltokaha ine mingba koboro janapataha. Dake India a·songo, ia Chhattisgarh state-o dingtangmancha, dingtang dingtang district-rango, dingtang dingtang songrango Kristianrangko ong·ai ong·jai dake kal·ake mingara dokerang roenga. Dake Kristian jerangan a·rikako man·engachim aro dake je Kristianrangan kenja gokesa dongna gita nangengachim, dakgipa bebe ra·giparangna an·ching Isolo bi·chakna inesa an·ching angade na·simango mol·molana gita namnika. Minggipin kobor, me·chikma saksako bilsisa adhana segipaan toilet-o chipchange dona. Koborni gitade Haryana state-o aio inmangipa mingsa obosta ong·angaha. Uan bilsi 35 ong·gipa me·chikma saksako uni segipaan ka·saningkija dake mingara toilet-o bilsisa adhana chipchange donaha. Una adita salo cha·ani ringanirangko on·a, indimingba okae cha·na gita on·jaha. Ia koborni bidingo knaon district-ni Women's and Child Welfare Department-ni official-rang mejal salni bako uko nokona re·ange mingara naljokateha ine mingba koboro janapa. Official-rangni aganani gitade ua me·chik namen neng·aniko man·aha, sakama ding·aniko man·aha, ua chadengaton rama re·narang ampiljaha, dakpile ram·aha ine mingba koboro janapa. Ja·mano police-rang segiparango sing·aniko dakon aganaha, ia angni jikgipara saksa gisik ba taning sel·ja ba pagli changa. Uni giminsa chinga uko toilet-o chipchange dongona ine mingba aganaha. Unon proof-ko bi·aha, medically maidakgipa samrangko on·engachim uarangko bi·on maming proof-koba on·na gita man·jaha. Uni gimin da·ode police-rang uni segipako rim·aha. Rim·e mingara sing·sandianiko dakenga, case file ka·e mingara investigate ka·enga ine mingba koboro janapataha. Dake an·tangni jikgipatangnan ka·sajae mingara ua an·tangni jikgipakon toilet-o bilsisa adhana chipchange donachim. Haida ru·uten donanggenchimmo. Dake ka·saningkija dake dakgipa manderangba gnang. Minggipin kobor, West Khasi Hills District-o sak 13 manderangko Shillong-oniko police-rang rim·taia. Koborni gitade, mejap batanggimin antio je saksa mandekon an·tangni gritangko sam kal·aka ine mingara songni ba mahari ma·drangrang pote mingara, rim·e mingara tanga gnang a·kol cho·e mingara gope galahachim. Ia case-ni bidingo mejap batanggimin Sukrobar salo saksni manderangko rim·aha. Rake mejal salni bakoba je manderangan ia obostao bak dongachim, uamang kene mingara Shillongchi kate chakahana ba kate dongahachim. Uko mejal salni bako police-rang sandie mingara Shillongonikon sak 13 manderangko rim·aha ine mingba koboro janapataha. Ia attamni bon·kamgipa koborko knae ra·angskana. Meghalaya state-o mejal salni bako sak 153 mancha gital COVID-19 sabisina positive man·daptaiaha. Uarake sak 176 manderangara ia sabisini an·seng pil·toktaiaha. Sakgniara mejal salni bako sidaptaiaha ine mingba koboro janapa. Uarake gimik gimang sak 70 gapaha sigiparang. Active cases-rangara da·o Meghalaya state-o gimik sak 2339 donga. An·seng pil·giparangara gimik gimang sak 5582 dongkuenga ba ong·aha ine mingba koboro janapataha. Iarangsan sakantikon chakchike nisoanina mitela.